Shwmai, am yr ychydig funudau nesaf dwi am siarad y ti am fywyd myfyriwr cyfrwng Cymraeg yn Aberystwyth. Wythos di taw Prifysgol Aberystwyth oedd un o'r prifysgolion cyntaf yn y wlad i arloesi wrth gynnig cyfleoedd i fyfyrwyr astudio drwy'r Gymraeg. Yma yn Aberystwyth ceir ystod helaeth o bynciau sydd ar gael trwy'r Gymraeg, o amaeth i ystadegau. Gellir astudio trwy'r Gymraeg ar gyrsiau Israddedig, graddau meistr a doethuriaethau mewn amryw o wahanol feysydd a phynciau. Rydym ni'n cynnig mwy o ddarpariaeth Gymraeg mewn gwleidyddiaeth, mathemateg, ffiseg a'r gyfraith nag unrhyw sefydliad arall yng Nghymru. Wyt ti eisiau cymorth ariannol wrth astudio? Gan dy fod yn fyfyriwr cyfrwng Cymraeg, ac os wyt ti am astudio rhan neu'r cyfan o dy gwrs trwy gyfrwng y Gymraeg, cofio dy fod yn gallu ymgeisio am ysgoloriaethau gan y Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Mae'r coleg yn cynnig ysgoloriaethau israddedig ac ôl-raddedig a gellir dewis o ystod eang o fodiwlau Cymraeg. Lawrlwytha ap chwilotydd cyrsiau'r coleg i wirio oes ysgoloriaethau ar gael i dy gwrs di. Cofio hefyd yma ddiwydion Aber, sef ymrwymiad Aberystwyth i ddatblygu darpariaeth cyfrwng Cymraeg y brifysgol. Dyma'r cynllun mwyaf cynhwysfawr o'i fath gan unrhyw brifysgol yng Nghymru. Cerir wefan i ddarganfod mwy. Ynghyd â chynnig darpariaeth academaidd ragorol yn Gymraeg, ceir cymuned Gymraeg fyrlymus a chlos yma yn Aberystwyth. I ddechrau, gad i mi siarad am IMCA, sef Undeb Myfyrwyr Cymraeg Aberystwyth. Mae IMCA yn cyfoethogi profiad myfyrwyr o fyw trwy gyfrwng y Gymraeg yn Aberystwyth. Sefydlwyd yr undeb yn 1973 mwyn ymgyrchu a gwarchod hawliau a buddiannau myfyrwyr Cymraeg y brifysgol. Heddiw mae IMCA wedi tyfu i fod yn fudiad dylanwadol iawn gyda llais a chynrychiolaeth a rai o brif bwyllgorau y brifysgol. Mae'n darparu pob math o wasanaethau i'w haelodau, o adloniant i gynnig gwersi Cymraeg am ddim i ddysgwyr, i ymgyrchu dros faterion addysgiadol, cymdeithasol ac ieithyddol yn y brifysgol a thu hwnt. Mae cymdeithasu hefyd yn hynod o bwysig i IMCA a threfnir pob math o nosweithiau a adloniant Cymraeg trwy gydol y flwyddyn, sy'n ychwanegu at y profiad Cymreig o fyw yn Aberystwyth. Mae llety penodedig Cymraeg yma, sef Pantycelyn Pen Bryn, neu ddarlwyo ar gampws Pen Glais. Mae gan lawer o'r ystafelloedd yn y fflatau hunangynhaliol olygfeydd arbennig o'r dref a'r bae, sydd dim ond 10 munud i ffwrdd ar droed. Un o nodweddion arbennig Pantycelyn Pen Bryn yw'r bwyty ar obryn Tamed Da. Mae ffïoedd y llety'n cynnwys pris penodedig sy'n talu am o leiaf 1 pryd o fwyd y dydd. Gellir cael y pryd bwyd yn Tamed Da neu mewn unrhyw fwyty arall yn y brifysgol, ac mae llawer o gynnyrch y bwyd yn cael ei ddarparu o ffermydd y brifysgol. Mae'r brifysgol yn gwarantu bod lle ar gael yn llety'r brifysgol i bob myfyriwr yn y flwyddyn gyntaf. Cofio hefyd am holl gymdeithasau'r brifysgol. Mae dros 180 o gymdeithasau amrywiol i'w cael yn y brifysgol, o ddawnsio y gymdeithas gwrw, gwyddbwyll i paintball, heb anghofio Plaid Cymru ifanc, yr heliwr ac Aelwyd Pantycelyn os oes gen ti ddiddordeb mewn canu, llefaru, dawnsio neu glocsio. Yn wir, mae rhywbeth yma at ddant pawb gan gynnwys cymdeithas hynaf y brifysgol, Cymdeithas Chwaraeon y Cymru Cymraeg, sef y Geltaidd. Mae'r Geltaidd yn bodoli ers dechrau'r 20fed ganrif, ac wrth ymwelodi â'r gymdeithas, cei gymryd rhan mewn nifer o wahanol chwaraeon. Mae'n ffordd wych o ddod i adnabod y gyfoedion yn y brifysgol, a phaid anghofio am drip rygbi 6 gwlad flynyddol o Geltaidd. Cyfle i gefnogi Cymru boed yng Nghaer Edyn neu Ddilyn, gyda 5 bws llawn yn gadael Aberystwyth i fwynhau awyrgylch y gemau a chyd ganu gyda gweddill Cymru. Ynghyd â llyfrgell 24 awr Hugh Owen ar brif gampws y brifysgol, mae Llyfrgell Genedlaethol Cymru dafliad carreg o'r campws. Fel un o 5 llyfrgell hawlfraint y Deyrnas Unedig, mae'r llyfrgell yn gartrefi dros 7 miliwn o lyfrau ac yn cynnal arddangosfeydd a digwyddiadau trwy'r flwyddyn. I nifer o myfyrwyr ni, mae Llyfrgell Genedlaethol yn adnodd gwych ar ben adnoddau'r brifysgol i hwyluso i dealltwriaeth o'i hastudiaethau. Gad i mi adael ti efo hyn. Yn amlwg y prif reswm wyt ti eisiau dod i'r brifysgol ydy i dyfu fel person ac i wella dy siawns o gael dy swydd ddelfrydol wedi tiraddio. Mae dros 94% o'r addedigion a astudio trwy gyfrwng y Gymraeg mewn gwaith neu astudiaethau pellach, 6 mis ar ôl graddio. Mewn marchnad swyddi hynod gystadleuol, mae'r gallu siarad a gweithio trwy gyfrwng y Gymraeg yn mynd i olygu byddi di'n sefyll allan i'ch ben gweddill y gystadleuaeth. Wythos di fod pobl sy'n gallu ysgrifennu a siarad Cymraeg yn ennill cyflog bron i 11% yn uwch na'r cyfartaledd, rhywbeth i ti feddwl amdano. Wel, dyna ni am nawr. Os hoffi ti ragor o fanylion, cer i wefan y brifysgol. Mae Prifysgol Aberystwyth yn cynnig y pecyn cyfan i ti astudio a byw yma drwy gyfrwng y Gymraeg. Pa ffordd well o astudio yna mewn prifysgol ger ei chi sy'n cynnig darpariaeth cyfrwng Cymraeg o radd flaenaf.